Oi, apo dio, oi, kito ni kumpul katek makanan ni? Kito CK be. CK tu apo, Bum? Dak tau kau CK. Apo CK itu? Be, budak ini singgonyo dak katek yang tau. Tek, kamus bahasa Indonesia bahasa mak itu. Mangkonyo buka kamus Palembang. Mangkonyo buka kamus Palembang. CK tu sokongan. Oh, cak itu. Ya sudah, kau ado duit nah. Berapo? Dak tau. Oh, dak tau. Ya sudah, sekarang bae kito keluar. Tadi ado di sini duit sejuta. Nah, ini dio. Wow, sejuta lamo. Nah, aku ado duit. Aku jugo ado nah. Be, alangke kayonyo kito ini, oi. Nah, aku jugo ado. Payo gancang, walaupun ado 2 juta tu. Nah. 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 Berapo juta? Oi, lemak nian memang jadi wong kayo ni. Apo-apo ado, apo-apo ado. Laki limo, motor banyak, mobil banyak, rumah berapo ikok. Oi, kawan lamo. Oi. Kito lah jadi wong. Biasolah, gaya wong kayo tujuh turunan. Oi, kamu tu ngapoi? Pake duit bejudi apo? Oi, kamu tu ngapoi? Pake duit bejudi apo? Kami ni kelaparan. Iyo. Ai, bayo kelaparan, kawan wong kayo kelaparan. Payo, cari dikit duit kau tu. Mudah, men nak nyari ke duit. Sekarang kami ni lapar kan? Nah, gorengan untuk kamu nah. Eh, makasih nian kami betigo ini. Ai, dak sio-sio punyo kawan cak kau ni. Ya sudah, makanlah untuk kamu nian. Senang dak kamu ni? Jadi duit itu untuk apo? Kan kami tadi CK untuk makan. Berhubung sudah aku beli ke makan. Ngapo jadi? Sudah, ngertilah kamu. Bel, pecah basah. Ada.